إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Tou grander, tou eloz apartenir a Kreater lesiel e later, Allah. Li sel ki merit et adore, avek li sel ki nou bizin demande tou seki nou bizin, kiksoz ki nou bizin lor dunia e kiksoz ki nou bizin dan axirat. Pran kiksoz ki nou bizin kom bann materyel mondenn, ainsi ke so pardon. Li, Allah, li inik. Li pena okenn asosie avek li. E li tousel merit ladorasion. Temwagne ki Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, li so mesaze e li so esklav. Li, Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn kit sa dunia la, sof ki li finn donn nou tou bann detay, kouma eski enn dimoun li bizin viv lor dunia pou ki li gagn dibien dan kabar, li gagn naim dan kabar, e li gagn seki apel Jannah, inshallah, ki Allah rezerv enn plas pou nou dan Jannah, atraver so parol li finn explike, atraver so konportman inn reflekte dan lasosiete, ziska mem atraver so karakter, kan bannla finn poz Aisha radiyallahu anha kestion, se kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so konportman, so karakter ti ete, li dir, "كان خلقه القرآن." So karakter, so mantalite, fason ki li azir, se tipikman tou sa lansegnman ki Allah Taala finn donn lord, finn ansegne dan Koran. Sa se le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e li, li kone ki kiksoz ki ena dibien pou nou, li finn averti nou, li finn donn nou bon konsey pou fer sa kiksoz la, e bann kiksoz ki pena profi, li met nou an gard kont sa. Donk, si enn dimoun li ase sinp, li konpran e li intelizan, li pou touzour inkline, presipite, anvi fer tou seki Allah ek so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn dir, inn ordone. De lot kote, zot pou res pli lwin, enn intelizan, enn ki oule dibien, avek tou bann ki Allah Taala ek le profet sallallahu alayhi wa sallam inn defann, inn met nou an gard. Alhamdulillah, tou grander, tou eloz pou Allah. Nou finn reisi terminn lemwa Ramadan san okenn kout bom, misil, fizi, e nou reisi terminn namaz Eid avek tou variete de bann kontantman, happiness, lazwa. Mo zanfan inn vini, inn gagn so kado, mo'nn gagn samousa, mo'nn manze, mo'nn gagn enn ti idi, mo'nn reisi al manze briani, al kot belmer. Tou sa kalite happiness finn ena dan sa zour Eid la. E Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran, dan Surah Ibrahim, "لئن شكرتم لأزيدنكم." Si zot remersie mwa, mo pou donn zot plis. Remersie Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer e ser, li tre inportan. 30 ou 29 zour ki'nn ekoule, 30 ou 29 zour ki'nn ekoule, premie tes, PCR test ki ou bizin fer avek ou la aktielman, se rezilta ki Allah inn fini done kan li'nn donn nou papie exame gard roza. Dan Surah 2, ayat 183, li ase kler e konpreansib. Allah inn dir nou gard roza pou ki nou gagn repons lakrwa. Allah inn dir nou gard roza, inn fer roza faraz lor nou pandan 29 zour ou 30 zour, zis pou ki nou ariv a enn nivo ki apel taqwa. Alhamdulillah, nou fer zefor pou sa kiksoz la nou ariv li, e demann Allah subhanahu wa ta'ala pou ki li kiltiv sa dan nou. Kouma nou pou kone eski nou resi gagn taqwa oubien non? Se sa 11 mwa ki reste dan sa lane la. Shawwal, Dhul Qa'da, Dhul Hijja, rekomanse Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhir, Rajab, Sha'ban, tou sa 11 mwa la, ou konportman, eski li pe ameliore? Eski li parey kouma ti ete dan Ramadan? Ou pe manz avek sa sink fwa namaz la? Eski ou lizie pe res elwagne avek haram, parey kouma ti ete dan mwa Ramadan? Eski ou mantalite, kan dimoun ti pe rod diskite avek ou, ou dir li, "Eh, mo roza, pa vinn koz bann koze ki pa bizin." Ou ti tourn ledo, ou ti ale? Kouma ou relasion ti ete avek ou madam, ou zanfan dan lakaz? Ou ti pe depans lor zot? Ou ti pe koz bien avek zot? Ti pe ed bolfam dan louvraz? Kouma li ete aster la? Alor, si ou santi touzour ver lobeisans Allah Taala, ou presipite, kouma tanazan, parey kouma Ramadan la, ou presipite pou ale, sa enn parmi bann sign ki enn dimoun, sa taqwa la, li finn resi akerir li dan mwa Ramadan. Aster, kouma li prezerv li? Nou konn tre bien, parmi bann karakteristik lemwa Ramadan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan Ramadan, premie lanwit rantre, ki ariv laport lanfer, li ferme. Ki ariv laport paradi, li ouver. Ki ariv sa demon la? Kan premie lanwit Ramadan, demon la, li ansene, li atase. Vedir, dan mwa Ramadan, pa vinn dir ki li vinn fer waswasa avek ou, pa vinn dir ki li vinn piez ou, pa vinn dir ki ou pou ena enn pretex pou dir, "E to kone mo'nn gagn anbete ar Shaitan." Zis pou fasilit dimoun fer enn variete de ibadat, pou ki to gagn sa paradi la, ki laport ouver, pou ki to pa gagn lanfer, laport la ferme, inn ansenn demon. Me la, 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 kouma finn garanti, finn ariv 1 Shawwal, sa demon ki ti atase la, ansene la, li'nn detase, li'nn desene la. La problem. Si sa taqwa la inn ogmante, si sa taqwa la inn grandi dan ou konportman, dan ou lekor, dan ou leker, iman la inn ogmante, par lord Allah, demon, malgre ki li pou fer zefor pou vinn atak ou, parski li kone ki ou'nn persevere pou fer bon aksion, Li pou dir avek ou, pa pou ena okenn laport pou kapav anbet ou. Parski taqwa la, li la, li for. Me still, dan soura A'raf, e lezot soura ankor, dan soura Fatir, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou enn verite. Ki li dir? Inna shaytana lakum adou. Sertennman, Shaytan, pou zot, li enn lennmi. E ki Allah dir? Nou pou mansionn bout la, zis mo donn ou enn lexanp. Mo dir, si zot sorti dan masjid la, zot pas dan kote drwat, ena sis lisien deor la. Ou ramas ros, ou ramas baton, li pou sot lor ou, li pou mord ou. Lozikman, gran dimoun, zenn e tipti, kan ou dir li sa, li intelizan, li pa pou pas par isi. Kifer? Pou ki lisien la pa mord li. Li intelizan, li pou fer enn lot larout. Isi dan Koran, pa enn plas, pa de plas, plizier plas, Allah dir dan Koran, sertennman, Shaytan, pou zot, li enn lennmi. Allah pa aret la, li dir, "Fattakhidhuhu aduwwa." Pran li kom enn lennmi. E lot plas kot Allah dir, li enn lennmi mubin. Li aparan, kler sa, pena dout nanye ladan. La, di moman ki inn fini, Ramadan inn termine, Shaytan pou vini atak mwa. Ki li swa dan drwat, dan gos, devan, deryer, li pou vinn atak mwa. Li pou servi trik pou atak mwa. Ou kone enn lexanp trik kouma li pou atak nou? Li pa pou dir ou pa fer namaz, li. Li dir ou, to kone, ler travay la, be, pa fer nanye. To pou ena letan rant lakaz, to fer namaz asar la. Korek. To kapav bat asar la lakaz. Zis inn anpes twa rat asar an jamaat la. Inn fer twa rat asar an jamaat pou ki to fer namaz la lakaz. Kan to rant lakaz, aster sirkilasion bloke, moud inn gate, dimoun inn sanz sanzle, ena twa kouma to rantre, bolfam dir twa, to bliye pran disel. Ala problem. Fini gat moud, rant lakaz, gat piti lot kote, vedir pa, internet pa bon, lot problem. Ki'nn ariv asar la? Li koumans Shaytan servi trik. Li pa pou dir twa pa fer asar li. Non. Parey, li pa pou dir twa pa lir Koran, ki to abitie lir Koran dan Ramadan. Li dir, ena letan la, avan to al dormi, to bat li de paz. Pa enn paz, de twa, de. Ler to fini manz sa briani la, oubien kalia la, vant la vinn offside. Sitan inn manze ziska lagorz pe bizin rote, kapav lir Koran la. Zet lor li, bliye Koran. Sa, trik Shaytan. Nou pe donn lexanp koumsa, kote bann madam si parey. Eta to'nn fatige, kouver ziska to'nn gagn mark anba to likou. Me pa fer nanye, dekouver divan bofrer. Me pena problem, mo pe sorti deor dan lari la, mo pe al magazin, mo met enn tigit parfin. Shaytan, li servi tou sort kalite trik. Zame li pou trap ou lame, li pou dir, pa fer sa. E dan Koran, ki li dir demon la? Li dir, mo'nn invit twa. Ki to'nn fer? Fastajabtum. To'nn reponn lapel. Kan mo'nn dir twa, pa fer sa, pli tar to fer li. Ekout koze dimoun la, donn to bout to osi, met enn comment lor Facebook to osi. Met tjou la. Ler to mete, zour Qiyama dan tribinal, li pou dir, "Fala talumuni." Pa blam mwa, hein. Mo'nn zis invit twa, mwa. To pa ti ena laservel? Ki to'nn soz? To'nn rant dan sega la, to osi. Me danse aster. "Fala talumuni." Pa blam mwa. "Wa lumu anfusakum." Blam tomem. Allah Taala inn donn twa enn laservel. To rant dan piez to lennmi ki Allah Taala inn dir, pran li kom enn lennmi. Li enn lennmi ki kler, ki aparan. E li'nn large la. Li pou fer tou e tou pou ki ou devie depi semin ki drwat. Li pou fer tou e tou pou fer masjid revinn vid. Li pou fer tou e tou pou ki dimoun ena letan pou li get Facebook, TikTok, par letan, me li pa pou pas letan lor Koran. Li pou fer tou e tou pou ki dimoun retourn dan seki pli pir problem. Me enn ki intelizan, enn ki sa taqwa la inn pouse dan so leker, enn ki gagn gidans Allah, enn ki santi iman la inn ogmante, enn ki reisi, konpran sa tre bien, ser frer e ser, enn ki reisi eliminn enn mankman avan Ramadan, li'nn fer enn progre apre Ramadan, sa vreman, se enn vinker. Enn viktorie. Kone ki apel enn markman? Ou ti abitie fer ribat dimoun. Apre Ramadan, ou pa partisip dan okenn ribat dimoun. Ou pa ti abitie lir enn lalinn depi dan Koran. Apartir ki Ramadan inn termine, ziska zordi la, ou pe manz avek li enn lalinn dan Koran. Ou pa ti abitie fer wouzou avan dormi, avan Ramadan. Dan Ramadan, nou koumans gagn sa pratik la parski demon pa fatig ou. Mem apre Ramadan, ou ankor pe fer wouzou avan dormi. Si enn dimoun inn reisi inplimant dan so lavi enn sel, li sifi, enn kiksoz ki bon, ki pozitif, ki dinn ansegne, ki Leprofet ankouraze pou met an pratik, e sa kiksoz la, li pou amenn twa ver paradi, pena pli bon ki sa, ser frer e ser. Li regretab, li sagrinan, li fer boukou leker fer mal. Si an ka Ramadan inn rantre, ou'nn viv Ramadan kouma enn ti anz, deki Ramadan termine, ou'nn vinn pli pir seki ou ti ete avan Ramadan. A ki bases insan desann ki pou fet sa kiksoz ki apel Eid la? Allah Taala dir dan Koran, "ولتكبروا الله على ما هداكم." Fer takbir pou sa ki'nn gid twa. To'nn resi gagn sa gidans la, fer takbir. Allahu Akbar. Remersie Allah par fer enn tasbih. Pou ki zordi zour, dan nou lil Moris, dimoun tom dan bases, pou remersie Allah, ki li pe fer? Lamizik. Pe fer sante. Anashid pa sifi. Li pe met sega. Li anvi sant sante indien. Li pou vinn zedi. Al konpran. Li vinn zedi. Deryer li ou gagn so repons. Sa nivo la, mizilman pe fer sa, nou pa apel li momin, parski ou kapav ena long, long non profet. Si sa pa devlop dan ou konportman, lavi de toulezour, li enn vorien. Si ou ena non profet, non arab, e sa pa devlop dan ou lavi de toulezour, se zis ou non ki arab, ou konportman, li tipikman lezot, enn vorien. Kouma eski ou remersie ou Bondie ki'nn fer ou gard 29 ou 30 roza san gagn kout bom? Tou fasilite, ou remersie li par fer lamizik, ou remersie li par danse, ou remersie li par sega. Koumsa dimoun so lintelizans pe kabose. Kot gidans ete? Be Ramadan la, ki lefe inn fer? Ramadan la, ki lefe inn fer? Poz sakenn sa kestion la. Ki lefe Ramadan inn fer lor mwa? Apar ki mo bizin fer enn tes pou mo kone si mo taqwa, mo iman inn ogmante? Apar ki mo bizin kone ki non, Ramadan la bizin sanz mwa, ki pozitif mo finn ena apre Ramadan? Be ki mo benefisie? 29, 30 zour, ki mo gagne? Sakenn poz limem sa kestion la, li boukou grav sa, ser frer e ser. Li pa posib, Ramadan ale vini, mo ankor parey mem, zame mo'nn sanze. Me kan mo get mo rido dan mo lakaz, tou le lane mo bizin sanze. Kan mo get mo portab, tou le lane mo bizin update. Tou kiksoz mo update. Me Ramadan la, zame li update lor mwa. Sa li grav. E ki Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين." أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، ألا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين." Allah Taala dir dan Koran, "E ador to Rab ziska ki lamor atenn twa." Roza kapav inn fini. Faraz nou pe dir, 29 ou 30 zour. Me selman nou ena Shawwal, vedir li pa arete, nou kontign garde. Nou ena lindi, zedi pou garde. Nou ena trwa zour dan sak omilie bann mwa pou garde. Ibadat la, li kontigne. Pa zis ibadat dan mwa Ramadan. Namaz ki ou ti pe fer dan mwa Ramadan, sink fwa par zour, Fajar, Zohar, Asar, Magrib, Isha, plis so sunnat, plis so nafil, plis so tarawih. Kan Ramadan termine, nou ena ankor namaz kapav fer. Sadaqa ki ou ti pe done dan mwa Ramadan, ou touzour ankor kapav donn sadaqa. Tousala pou fer ou konpran, ser frer e ser, ki ador Allah, pa ador mwa Ramadan. Ador selwi ki donn lemwa Ramadan so valer, pa ador Ramadan. Konpran sa bien. Ziska ki enn mufassir ki apel As-Sa'di, li dir, kouma to kone si vreman to'nn gagn, to'nn benefisie avek Ramadan? Enn parmi bann sign li done. Si ena sa dan ou, ser frer e ser, remersie Allah toutswit, dir Alhamdulillah. Si pena li, la li grav. Li dir, alamatu qubuli Ramadan. Sign pou ki ou kone ki ou Ramadan inn aksepte, dawam at-ta'a ba'dahu. Dawam vedir kontigne, ta'a vedir lobeisans, ba'dahu vedir apre Ramadan. Ramadan, ou ti pe fer faraz. Ou ti pe fer sunna muakkada. Ou ti pe fer nafil. Ou ti pe fer witar. Ou ti pe lir Koran. Ou ti pe konport ou bien. Tousala. Ramadan inn termine. Komie lakaz ou'nn aranze depi mardi la? Mardi ti Eid. Kan nou pe dir lakaz dan paradi, komie sunna muakkada nou'nn fer? Eski mo ankor fer mo de sunnat avan Fajar? Eski mo ankor fer mo kat sunnat avan Zohar, de sunnat apre Zohar? Eski mo ankor fer mo de sunnat apre namaz Magrib? Eski mo ankor fer mo de sunnat apre namaz Isha? Eski mo ankor fer mo witar? Oubien zis pou mo fer mo zorey gagn bon par ekout tel tel qari lir, mo ti prezan dan masjid, apre inn fini. Kot mwa? Kot mo ete? Kot bann ki ti pe vinn masjid? Kot li? Ou anvi kone si ou Ramadan, ou roza inn aksepte, ou ibadat ki ou fer inn aksepte? Gete dan ou lavi. Gete si ou ankor fer bon aksion. Kan nou pe dir bon aksion, seki ou ti pe fer dan Ramadan, gete si pa ou ankor fer li parey. Sa, enn prev pou kone si ou Ramadan, ibadat ki ou finn fer, inn aksepte oubien non. Nou terminn lor sa dernie pwin la, seki personn pena okenn garanti ki tou sa namaz ki li'nn fer dan mwa Ramadan, tou sa roza ki li finn garde dan mwa Ramadan, tou sa sadaqa ki li'nn tire dan lemwa Ramadan, tou sa sijda, tou sa lektir Koran, tou ibadat ki li finn fer dan lemwa Ramadan, li pena okenn garanti ki li aksepte. Li pena okenn garanti a 100% ki wi, mo namaz, mo sadaqa, mo Koran, mo tarawih, mo qiyam, tou inn aksepte. Zero. Ki bizin fer? Fer parey kouma bann salafus salih ti fer. Pandan pa 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa. Pandan 6 mwa, sa bann pie la, bann savan, zot ti pe inplor Allah, "O Allah, aksepte mo ibadat dan Ramadan. O Allah, aksepte mo sadaqa. O Allah, aksepte mo sijda. O Allah, aksepte mo dwa ki mo dimande. O Allah, aksepte bann ibadat ki mo finn fer." Par sa, si Allah aksepte sa bann ibadat la, imazine ou si ou'nn zis gagn enn lanwit de Laylatul Qadr. Ki kalite ere pou ere. Me si ou dir Ramadan inn fini, korek, mo krwaz lebra, non, sa pa li sa. Demande pou ki ou gagn akseptasion bann ibadat ki nou finn fer, nou sorti gagnan lor dunya e plis dan axirat. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa donn nou plis kouraz, motiv nou plis, parski demon finn large, o Allah. To'nn fer nou kone ki demon li enn lennmi pou nou. Pran li kom enn lennmi. Me o Allah, san to ed, mo pa pou kapav fer fas sa lennmi la. Ed mwa, mo pou fer mo zefor, me mo bizin to ed, o Allah, to tousel ki pou kapav ed mwa pou mo kapav vink sa lennmi demon la. O Allah, fer nou rezwenn not Ramadan ankor, fer nou kapav benefisie ankor plis. O Allah, tou ibadat ki nou finn fer dan sa Ramadan la, aksepte li. Mem si ti ena kit mankman ladan, mem si ti ena kit erer dan kit namaz nou finn fer, ou dan lektir Koran, o Allah, rekonpans nou tou bann ibadat ki nou finn fer ladan. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأقم الصلاة.